Dzień dobry. Pod kilkoma filmikami, tak zwanymi shortcikami, prosiliście mnie, aby pokazać Wam, jak rosną na tą chwilę miskanty Luthario riparius oraz miskant olbrzymi. Postanowiłem przeprowadzić taki mały konkurs, który miskant jest bardziej okazały, ponieważ są to dwa największe miskanty na świecie, więc taki konkurs będzie na pewno zasadny, a Wy zobaczycie, czym różnią się te dwa miskanty. A różnią się kilkoma szczegółami, o których w tym challenge'u, w tym konkursie Wam opowiem. Zapraszam Was na challenge Lutek kontra Gigant. Lutek to oczywiście Luthario riparius, a Gigant to oczywiście miskant olbrzymi. Takich właśnie nazw będę używał w tym filmiku. Zapraszam. Pierwsza konkurencja, w której porównam Lutka i Giganta, to będzie obwód łodygi. Na początku sobie troszkę tutaj usunę tych suchych liści, troszkę wyplewię wokół niego, żeby wszystko było ładnie widoczne. No i zobaczcie, tutaj już widać pierwszą różnicę, ponieważ z boku tej łodygi odchodzą takie nowe pędy. No i jest to charakterystyczna cecha tego właśnie ludka. Miskant olbrzymi czegoś takiego nie posiada. No i zmierzymy sobie tutaj obwód tej łodygi. Wybrałem oczywiście najgrubszą, tak żebyście mieli porównanie, ile to może mieć centymetrów. A ma to centymetrów no 7,5. Także taka gruba, czerwona łodyga naprawdę jest efektowna. Przypomina troszkę łodygę bambusa. Szczególnie jak się usunie te suche liście, naprawdę bardzo ozdobnie się prezentuje. A jak to się ma w przypadku miskanta Giganta? No zaraz zobaczymy. Usunę sobie również tutaj te suche liście. Troszkę chwastów rosnących usunę. No i wybiorę taką najgrubszą łodygę. Myślę, że ta będzie najlepsza. Można sobie usuwać właśnie takie drobne, wyschnięte części liści i wtedy miskant również ładniej się prezentuje. No i od razu mówię, że Gigant ma mniejszy obwód łodygi. Jest to około 4,5 cm, czyli znacząca różnica, jeśli chodzi o grubość łodyg Giganta i Ludka. A spróbujmy sobie teraz porównać wysokość tych roślin. Jako że mam taką sporą karpę miskanta Giganta, no to odetnę sobie jedną najdłuższą łodygę, którą tutaj wybrałem. Taka oto tyczka. No i za chwilkę przyłożę ją do karpy, gdzie rośnie lutek. Nie nadmieniłem Wam jeszcze takiej dosyć istotnej kwestii, że ten lutek, który tutaj widzicie, rośnie tutaj sobie dopiero 2 sezony, a Gigant w tej takiej bardziej rozbudowanej karpie, no to już około 7-8 sezonów. Ale zobaczcie, po lewej stronie tutaj mam tego Giganta, po prawej stronie jest lutek. Na tą chwilę ich wysokość jest całkiem podobna, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ obydwie trawy są w trakcie intensywnego wzrostu. No i uwierzcie mi, że ten lutek, który jest po prawej stronie, sporo jeszcze podrośnie, zostawiając w tyle miskanta Giganta. Także na razie jest remis, ale uwierzcie mi, lutek będzie o wiele wyższy. Jedyną konkurencją, w której wynik będzie remisowy, to długość liścia. Zobaczcie, tutaj sobie spróbuję odłamać listek z łodygi
giganta. Położę go tutaj na trawie. Zobaczcie, charakterystyczny biały paseczek. Ten paseczek jest cechą charakterystyczną wszystkich miskantów. No i tutaj sobie jeszcze spróbuję oderwać od ludka też taki jeden z dłuższych liści. Zobaczcie, niemal identyczny, właściwie taki sam. Pasek identyczny, długość identyczna, także u obu tych odmian liście są właściwie nieodróżnialne. Takie same. Troszkę u ludka te liście szybciej schną, ale myślę, że to jest kwestia stanowiska, na którym posadzone są oba miskanty. Myślę, że konkurs, który miskant jest bardziej efektowny, zdecydowanie wygrywa Miscanthus luthario riparius. To właśnie ten miskant, który u mnie tutaj w takiej barierze korzeniowej rośnie zaledwie drugi sezon. Zobaczcie. Tutaj ma dwie takie bardzo grube łodygi, które możemy pielęgnować w ten sposób, że odrywamy takie najbardziej suche liście u spodu. One bardzo łatwo odchodzą. I na koniec pozostaje taka fioletowa łodyga, tutaj na samym dole, która jest naprawdę bardzo ozdobna. Można zasilać tego miskanta jakimś obornikiem. On wtedy naprawdę będzie świetnie rósł. Potrzebuje dosyć sporo wody. No i oczywiście musi mieć barierę korzeniową, bo bez niej rozrośnie się po całym ogrodzie, no i to nie będzie ładnie wyglądało. Miskant olbrzymi, którego tutaj teraz widzicie, nie potrzebuje zbyt wielu zabiegów. On jest ładny sam w sobie. No może czasem warto usunąć tutaj te drobne chwaściki. Zauważyliście również tutaj taki obszar gołej ziemi. Mniej więcej o tyle zredukowałem tą karpę, tak żeby miskant nie był aż tak bardzo rozbujały. No i w tej chwili wygląda moim zdaniem całkiem przyzwoicie. Dziękuję Wam za ten challenge. Trzymajcie się. Cześć!